Нохчийчоьнан Ӏедалхойн куьйга кӀел болчу пачхьалкхан бюджетан белхалоша, интернетана боцуш, 2024-чу шарахь Инстаграмехь, Телеграмехь а йийтина 60 миллион герга комментарий. Иштта олу ботийн гӀуллакхах лаьцна официалехь республикан къоман политикан, арахьарчу зӀенийн, зорбанийн министралло. Оцу урхаллин коьртехь ву стохка чиллан баттахь дуьйна Оьрсийчоьно дӀалаьцначу дозанаш тӀера Украинан бераш арадохуш дакъалацарна бехке а вина, Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа санкцеш кхайкхийна волу Дудаев Ахьмад. ХӀора кхо бутт мел болу дечу зерашца а догӀуш, 2024-чу шарахь Нохчийчоьнан республикан пачхьалкхан информацин политика цӀе йолчу проектан гурашкахь меттигерчу бюджетан урхаллин белхалоша Инстаграмехь, Телеграмехь а йийтина 60 миллион герга комментарий 4000 публикаци бухахь. И бохург ду, юкъерчу барамехь схьаэцча цхьана постана кхочу кадыровхойн интернет-боташкара, бюджетан я пачхьалкхан белхалошкара 15 эзар комментарий. И зераш нахала даьхна махкара къоман политикан, арахьарчу зӀенийн, зорбанан министралло. И терахьаш бакъ дуй я шайгара дехкина ду хьажа аьтто бац. Ботех пайда оьцуш билгал йолчу пабликийн, аккаунтийн цӀераш ца йоху Нохчийчоьнан Ӏедалхоша. Амма церан хатӀ, царех пайда эцаран Ӏалашонна хьесап дан йиш ю, масала, Кадыров Рамзанан Telegram-каналехь. Администраторша цигахь комментареш йита аьтто бира гӀуран беттан юьххьехь. Цхьана баттахь цигахь йитина иттаннаш эзарнашкахь комментареш. Царна тӀехь критика карор яц хьуна. Цуьнан метта баркалла олу, Дала маршалла дойла хьуна яздо. Ткъа дуккха анониман авторша цхьана хенахь масех бӀе герга комментареш йитинера. Ерриг Соьлжа-ГӀаларчу хаамашца Инстаграмехь, Телеграмехь хӀоранна 40 эзар аккаунт ю Кадыровн Ӏедалан интересашна аьлла кхоьллина. Тхан редакцин хаамашца Нохчийчоьнан Ӏедалхоша пайда оьцу интернет-троллийн фабрикех. Шайн сацамаш гӀортор йо аьлла, сурт тотош мел лахара 2015-чу шарахь дуьйна ю иза. Бюджетера алапа оьцучу хӀоранна тӀедожийна ду махкарчу Ӏедалх лаьцна хастаме комментареш зорбане яха. И болх латторна кхин мел ахча дойу официалан хаамаша дуьйцуш дац. Цхьана 2024-чу шарахь Нохчийчоьнан къоман политикан, арахьарчу зӀенийн, зорбанан, информацин министралло оцу хьашт дайина 2 миллиард герга ахча.